Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Hello manen kadakayo amin, papagayam. Naimbag nga aldaw ken naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Ti surat nga inta ikkan biag ita ket naadaw iti padas ti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Janice, manipud probinsia ti Ilocos Norte, nga iti agdama ket adda idiay Thailand. Ngem sakbayna, makablaawan man pay iti naragsak a panagdengdengngeg ni Ma'am Malu Kawitan dita UEA. Kasta metten ken ni Ma'am Marina Cortez. Kabkablaawanna amin dagiti naayat a dumdumngeg dita deppaar ti Luna, La Union. Makablaawan met ni Sir Rofel Lardizabal dita Kuwait City, manipud Cabarugis, Quirino Province. Naragsak a panagdengdengngeg met ken ni Ma'am Delia Passion, kasta metten ken ni kabsat OFW Vlogmix WLD dita Abu Dhabi, manipud Cagayan Valley. Makablaawan met ni Sir Danilo Milanis Viduya dita Anduyan, Tubao, La Union. Naragsak a panagkasangay, sir. Makablaawankayo amin nga awan ti malabsan. Pagyamananmi unay dagiti komentar ken kablaawyo. Intay ngaruden sublian ti surat ni pagayam Janice. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagannak lattan iti Janice. Addaak ita ditoy Thailand. Kanayonak nga agdengdengngeg kadagiti drama ditoy YouTube. Isu ti liwliwak ken agbalbalin metten a musicko kabayatan ti panagin-inanak. Nangruna no kasdiay nga agapuak iti trabaho, agdengdengngegak kabayatan ti panaglutok, agingga iti pannanganko, ken sakbay ti pannaturogko. Kanayondak pay ketdin a sutilen dagiti boardmate-ko a kadaananak kano gapu iti panagdengdengngegko kadagiti drama. Ngem inton kuan, makidengdengngegdanto met laeng kaniak. Nakapagsuratak met gapu ta kayatko nga ibinglay ti nagbalin a padasko. Padas maipapan ken ayat. Ayat a nangipaay iti ginabsuon a lulua ken nangibati iti sugat ditoy pusok. Nga uray no mano a tawenen ti napalabas, ket diakto pulos malipatan. Rugiak ngaruden ti agsalaysay. Ay, dua tawenen nga agayan-ayatta, Janice. Ngem agingga ita, ket limed pay laeng ti relasionta. Adda itaka manen, Rafi. Di met napagsaritaantan dayta a banag. Janice. Ania kadi manen ti pagkaskastaam, ha? Ni kadi Resty? Kasano? Kasta unay ti dekketna itay kenka. Masuronak. Makadandanogak itayen. Imbag ta nalapdak ti riknak. Ania? Uy, agselselos manen toy boyfriend ko. Apay ngamin no ibagamon nga agayan-ayatta? Iti kasta, sardengandaka metten. Rafi, agkabsat ni Resty ken ti boss ni manongko. Ammom met dayta, saan kadi? No maammuan ni Resty ti maipapan kadata, ibagana la ketdi ken ni manongko. Sigurado a pagsardengennak metten nga agadal ti kabsatko. Sana bale, ta maysa laengen a tawen ti urayenta. Kalpasan ti graduation-tayo, ibagakton ken ni Manong Arman ti maipapan kadata. Bassit laengen a panawen ti urayenta, okay? Sika ti makaammo. Ket husto ngaruden a dayta a panagmisuotmo. Ah? Agisemkan a, iti kasta, rummuar ti kinataermo. Ah? Kasta a. Agyamanak iti pannakaawat nga ipapaaymo kaniak, Rafi. Ammom met no kasano ti panagayatko kenka, Janice. Ay-ayatenka unay-unay. Sika laeng ti umuna ken maudi nga ayatko. Agyamanak, Rafi. Namnamaem a kastaak met kenka. I love you, Rafi. Sumagmamano laengen a bulan ti urayen, aggraduarkan iti kinamaestra, adingko. Wen, Manong, ket utangko kenka ti amin. No saan a gapu kenka, diak met makalpas iti panagadalko. Wen, ngem siempre, babaen met laeng dayta iti panagsalukagmo, adingko. Ay, wen gayam. Adda gayyemko idiay Thailand, ket ibagbagana nga agkasapulanda kadagiti agisuro idiay. Imbagak ti panangtulongnanto kenka. Iti kasta, makapankanto idiay, wen? Ha? Thailand, kunam, Manong? Wen. Nasasayaat met laeng no idiaykan nga agisuro. Dakdakkel ti sueldom idiay. Ngem, Apay, dimo kayat? Ha? Ay, kua, saan met nga iti kasta, Manong. Kas nakunakon, adingko, dakdakkel ti sueldo idiay. Saanka a maikawa, ngamin Pilipino ken Pilipina met laeng dagiti agbalinto a katrabahuam idiay. Ah? Wen a, kitaento, Manong. Mabayag pay met ketdi ti graduation. Ken maysa, ag-board exam-akto pay. Diak pay ammo no makapasaak iti exam. Ay na, mabiiten dayta, adingko. Nasiribka met. Adayo a naut-utekka ngem iti siak. Isu a masiguradok a makapasaka iti board exam. Nagawidka gayam dita probinsiayo. Ngem dika man la immawag met wenno nag-text kaniak. Pasensiakan no diak nakapakada kenka, Rafi. Biglaan ti panagawidmi ken ni Manong Arman. Masakit ngamin ni Tatang. Kasta kadi? Wen, Rafi. Isu a pasensiakan a. Okay. Ngem kaano ti panagsublim? Ditoyak pay laeng a, kabayatan ti panangurayko iti resulta ti board exam tayo. Oh, nakaun-uneg manen ti sennaaymo. Sorry kadin, dikan gumurgura kaniak, wen? I love you. Di met kunam nga ibagamon ken ni manongmo ti maipapan kadata? Nag-graduate-kan. Naka-exam-ka payen. Ngem agingga ita, ket dimo pay met imbaga. Agingga't kaano nga ilimedmo ti relasionta? Ikkannak koma pay iti bassit a panawen, Rafi. Dika madanagan. Ibagakto met laeng ti maipapan kadata. Saan laeng a ken ni Manong Arman, no di ket karamanenda Nanang ken Tatang. O sige, namnamaek dayta, Janice. Manong. Adda ibagam? Kua, Manong. Ti kadi maipapan kadakayo ken ni Rafi? Ha? Ammom ti maipapan kadakami, Manong? Nabayagen a. Manong. Idi pay laeng a pinalpaliiwkayo. Ammok a nasingpet ni Rafi. Isu a binaybay-ankayon. Ngamin adda met bukodyo a panunot. Ita ta nakaadalkayon, adda kadakayo no ania ti planoyo. No kasta, okay laeng kenka ti panaggayyemmi ken ni Rafi, Manong? Ta sinoak koma met ngay a manglapped kadakayo, adingko? Pudno nga inistriktuanka idi, gapu ta ti kayatko ket makaadalka. Ngem ita ta nakaadalkan, ay, makaammoka metten a. Agyamanak ta maawatannak, Manong. Awan aniamanna, adingko. Karbengam ti agayat ken paayat. Isu a nawayakayon ken ni Rafi. Saan a parikut dayta kaniak. Rafi, agsubliakon dita siudad inton bigat. Ah? Nasayaat no kasta, Janice. Kailiwka unayen a makita. Uray siak, kailiwko metten ti boyfriend ko. Nakarkarok pay kaniak, a. Ay, wen gayam, adda good news nga ibagak kenka. Ha? Ania dayta? Ibagakton inton agkitata. Ania? Ibagam ketdin. Inton bigaten. Okay. Sika ti makaammo, Janice. Uray siak, adda met la ibagak kenka. Ay, umawagkanto ngarud. Inton makasangpetka, ta umayak idiay dagusmo, ha? Wen, Rafi. Sige, iddepekon daytoy. Isaganak pay dagiti awitek nga agpasiudad inton bigat. Ania? Mapanka idiay Amerika, kunam, Rafi? Wen, Janice. Ngem, awan met nadakdakamatmo kaniak nga adda gayam planom nga agabroad. Kua, nabayagen daydiay nga impagna ti ulitegko. Diak ninamnama a maaprubahan. Isu nga imbes nga agisuroak ditoy, saanen a, ta ituloyko kano ti agadal idiay. Ne, apay ngay nga agsennaayka? Kunak ketdi a, no double celebration ti selebraranta ita. Ngamin, agpadata a nakapasa iti board exam. Naibagak payen ken ni Manong Arman ti maipapan kadata. Ngem saan met gayam. Apay met a saan? Kasano, ket panawannak met gayam iti mabiit. Ah? Saanka met a panawan. Umadayoak, ngem para met laeng kadata. Mapanak idiay, tapno ituloyko ti agadal. Iti kasta, makatrabahoak, ket maisaganaak ti masakbayan ti buklentanto a pamilia. Kasanon no makakitaka idiay iti napimpintas ken sexy ngem iti siak? Sigurado nga isukatnakto metten idiay. Ania? Unay ket toy girlfriend ko na ya. Dika kadi agsasao iti kasta. Ngamin, sika laeng ti babai nga ayaten ken ipategko agingga tungpal biag. Awanen sabali pay. I love you, Janice. I love you too, Rafi. Kitaem, nagpintas a buyaen ti lilenneg ti init. Saan kadi? Wen ngarud, Rafi. Tunggal ililenneg diay init, ipasimudaagna met ti baro nga agsapa a mangisangbay iti baro a namnama. Kasla adda kayatmo a sawen iti dayta nga imbagam, a? Ah? Awan. Tinuladko laeng dagiti ibagbaga dagiti mannaniw. Ay, wen gayam. Awatem daytoy, oh. Bassit met a box. Ania ngay ti linaon daytoy? Lukotam, a. Ha? Singsing ken kuentas? Wen, happy fifth anniversary, sweetheart. Wen nga agpayso. A 10 ti Pebrero ita. Ala, sorry. Nalipatak. Ita nga agpayso ti anniversary ta. Happy anniversary, sweetheart. Sika, ah. Kanayonmo a malipatan, ah. Ala, iyegmo ti singsing. Isuotko dita ramaymo. Ken dayta kuentas, isuotko kaniam. Maibagay kadi met la kaniak ti intedmo a kuentas? Siempre, ah. Maibagay la unay kenka. Adda manen a pimmintaska. Agyamanak unay, Rafi. I love you so much. 6 a bulan saan ti napalabas manipud napan idiay Amerika ni Rafi. Ngem agingga ita, ket saan sa pay met nga immaw-awag kenka? Wen ngarud, Tatang. Aw-awagak ti cellphone number na, ngem saanko a makontak. Nay, apay ngay ngata? Dayta met ngarud ti kanayonko a damagen, Tatang. Imposible met nga awan cellphone na. Wenno telepono man laeng a mabalinna a pakiawagan tapno makontaknaka. Tatang. Ay, nakarkaron nga imposible no ibagana nga awan signal idiay. Ken no man bilang kasta, di imposible nga dina met ipamuspusanen ti pannakakontakna kenka, anakko. Dayta met ngarud ti pampanunotek, Tatang. Apay, awan la am-ammomon kadagiti gagayyemna? Wenno kasinsinna a mabalinmo a pagdamagan? Adda. Ngem adda met idiay siudad, Tatang. Awan met kontakko kadakuada. Ket ania ngay ti planom ita, anakko? Adda seminarmi inton umay a lawas. Gagaraekto a mapan kitaen ti kasinsinna no adda pay iti sigud a dagusna. Imbag laengen ta nadanonka ditoy dagusmo, Novi. Kunak la ketdin no awankan ditoy. Kinapudnona, maudin a bulanko ditoy. Maidestinoak ngaminen idiay Cagayan iti umay a bulan. Kasta kadi? Wen. Oh. Agmeriendata pay a, kabayatan ti panagsarsaritata. Ah? Ay, wen a. Ay, agyamanak, Novi. Ay, wen gayam. Immayak ta agsaludsodak koma kenka maipapan ken ni Rafi. Ha? Diak met ngamin makontak ti number nga intedna kaniak. Adda kadi kontakmo kenkuana? Kua. 6 a bulanen ti napalabas manipud nagpa-Amerika. Ngem agingga ita, ket saankami pay a nakapagsarita. Ultimo text ket awan pay naawatko manipud kenkuana. Janice. Kailiwko unayen ti kasinsinmo. Pangngaasim ta tulongannak a mangkontak kenkuana. Amangan no adda am-ammom a mabalinta nga awagan idiay. Ay, pasensiakan a insan, Rafi. Ngem insurotkon ni Janice. Dinak met ngamin sarsardengan a kulkuliten. Insan, Novi. Ken maysa, maasianak unayen kenkuana insan. Ti ammona ket addaka idiay Amerika nga agtartrabaho. Ngem saan met, ta addaka ditoy nga agsaksakit. Kaayan-ayatmo ni Janice. Isu a rumbengna laeng a maammoanna met ti kasasaadmo. Ngem insan, kitaem ti langak. Pudi laengen ti nangbalkot kadagiti tulangko. Anianto laengen ti ibagana no makitana ti kastoy a kasasaadko? Ken maysa, awan rupak nga iparangko ken ni Janice. Ngamin, nagulbodak kenkuana. Insan, maawatannaka ni Janice. No apay a naaramidmo ti nangilimed kenkuana. Ken maysa, no talaga nga ay-ayatem, saanmo a rumbeng a saktan ti riknana. Insan. Isu nga rumbengna laeng ngarud a sanguem. Iti kasta, makapagsaritakayo iti husto. Ibagam kenkuana ti pudno, insan. O ania, nakasaganaka kadin? Rummuarakon ditoy siledmo, a. Kalpasanna, Paunegek metten ni Janice. Ngem. Dika koman agkedked, insan. Patiek a maawatannaka ni Janice. Rafi. Pakawanennak no ilimetko kenka ti amin, Janice. Ngem apay, Rafi? Diak ngamin kayat a masaktanka. Nangruna no maammuam a saanakon nga agbayag ditoy a biag. Saan nga umdas a rason dayta, Rafi. Ammom kadi a mas nasaksakit ti inaramidmo a panangilimed iti kasta a kasasaadmo? Ti ammok ket addakan iti sabali a pagilian. No lapsam ti agsarita, arigna mapukawkon ti limbong ti panunotko gapu iti kapapanunotko kenka. No apay a dika man la umawag wenno ag-text kaniak, mapampanunotko pay ketdin nga addan sabalim. Isu a dikan nagparparikna iti las-ud ti mano a bulan. Pakawanennak koma. Nasakit met para kaniak. Ngem isu laeng ti napanunotko a pamuspusan tapno aglinnipattan. Ti ammok ket mamimpinsannakon a malipatan no awanton komunikasionta. Ngem nagbidduttak. Ngamin, nakarkaro pay gayam ti sakit nga itden ti panangilimedko kenka. Isu nga idi immawag ni Insan Novi, immanugotak nga isurotnaka ditoy ayanko. Rumbengna laeng koma nga imbagam kaniak ti maipapan iti sakitmo. Iti kasta, naaywananka kabayatan ti kaaddam ditoy ospital. Ala, husto. Saan a bale ta addakan ditoy sibayko. Ammok a dinak panawan agingga't maudi nga angesko. Makapagdennata pay iti sumagmamano a bulan sakbay ti panangisublik iti bulodko a biag. Ket agyamanak unay gapu ta dika nagsardeng agingga napagpudno ni Novi. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawanmo. Ay-ayatenka unay, unay, Janice. Janice, iha. Naimbag nga orasyo, ma'am. Sika met, iha. Mama, kunam latta kadi kaniakon. Mama. Agyamanak ta dika nagsardeng agingga a napagpudnom ni Novi. Kinapudnona, kayatka idin nga awagan, ngem kanayonnak a lapdan ni Rafi. Mama. Ammom, iha, kanayon ti ipapanmi idiay probinsia. Addakami laeng iti asideg ti kantin a pangpanganam tunggal lunch break-yo iti eskuelaan a pangisursuroam. Ania? Wen, iha. Isu ngamin ti kayat ni Rafi. Buybuyaennaka iti adayo agingga a makaawidka. Diak man ammo no apay nga inlimedna kenka ti sakitna a kanser. Dayta met ngarud ti diak maawatan, Mama. Nasaksakit pay ketdi nga amang ti panangilimedna kaniak. Ngem ti naammoak ti sakitna. Ay, ala, bay-amon, iha. Ti napateg ita, naammoamon. ket makapagdennakayo pay sakbay nga ipulagna ti bulodna a biag. Mapagsisilpokon ti amin, Mama. Adu dagiti maibalbalikasna a kasla agpakpakada. Ngem diakon pinagan-ano. Ngamin, ti ammok ket pudno nga agpa-Amerika. Ken isu gayam a dina kayat nga itulodko idiay airport. Wen, iha. Idi nagpakada kenka a kunana nga agflighten, isu met ti umuna nga aldaw ti panagkemona. Kuna pay ketdi ti doktorna idi a ket amangan no 3 laengen a bulan ti ibayagna. Ngem kunak met, ti Dios laeng ti makaikeddeng no kaano nga isublina ti bulodna a biag. Nagkarkararagak a sapay koma ta paatiddogenna pay ti biag ni Rafi. Ket mamatiak a planona amin daytoy. Nangruna ti panagkitayo manen iti anakko. No kasta, awanen ti namnama a maagasan pay ni Rafi, anakko. Awanen, Tatang. Sigun iti doktorna, amangan no dinan maabut pay ti makatawen. Ay na, kaasi met ngarud ni Rafi no kasta. Ay, unay met la ketdin ti gasgasat ti nobiom, anakko. Wen ngarud, Tatang. Ag-file-ak pay laeng iti leave-ko. Bantayak pay laeng ni Rafi idiay ospital, Tatang. Ay, wen a. Ay, kuna la ketdin no adda idiay Amerika nga agad-adal. Ngem gayam, inlimedna ti kaaddat sakitna a kanser. Ket nataningan pay gayamen ti biagna. Tatang. No imbagana koma a dagus ti maipapan iti sakitna, di saankayo koman a narigatan nga agpadpada. Ngem inlimedna met kenka. Ngem sabagay, adda met ketdi puntona iti kunana a dina kayat a masaktanka. Ania ngay ngarud ket napasamaken. Adda ditan, anakko. Tatang. Isu nga awan mabalintayo no di ti mangaklon iti kinapudno. Pagyamanantay pay ketdi ta naammoantayo ti kasdiay a kasasaadna sakbay ti ipupusayna. Janice. Rafi, adda kadi ibagam? Laglagipem koma a kanayon nga ay-ayatenka unay-unay. Sika laeng ti babai ti biagko. Sika ti umuna ken maudi nga ayatko. Ay-ayatenka met unay-unay, Rafi. Pakawanennak kadagiti nagkurkurangan ken nagbasolak kenka. Awan ti rumbeng nga ikiddawam iti pammakawan. Ngamin, siak ti nagilimed kenka. Ket ulitek manen ti dumawat iti pammakawanmo. Wen, hustoen. Napakawankan, Rafi. Dimon piliten pay ti agsao. Iti kasta, dikan marigatan. Dika agdanag. Addaak laeng iti sibaymo. Dikanto panawen. Ikarik dayta kenka. Agyamanak, Janice. Rafi! Rafi! Rafi, agriingka! Rafi! Rafi! awasen ti napalabas manipud naitabon daydi Rafi. Ania ngay ti planom ita, anakko? Ituloyko ti agabroad, Tatang. Siguradoka iti dayta a pangngeddengmo? Wen, Tatang. Panagkunak ket nalaklakaak a makalipat no umadayoak. Adda kenka dayta. Basta kanayonmo a laglagipen dagiti ibilbilinmi ken ni nanangmo. Kanayonka koma nga agkararag iti Dios. Dawatem ti pannarabayna iti aniaman nga aramidem, anakko. Wen, Tatang. Ket agyamanak unay iti kanayon a panangpalagipyo kaniak. Pamrayak lattan ti agsangsangit no kasdiay a malagipko ti kinalailo daydi Rafi. Kasla kayatko a pagbabawian ti diak panangyam-ammo a dagus kenkuana kadagiti dadakkel ken kakabsatko. Kasla pagbabawiak ti panangilimedko idi iti relasionmi. No siguro ta saanmi nga inlimed ti amin, mas ad-adu pay koma dagiti lagip nga imbatina. Ad-adu pay koma ti oras a nagkaduakami. Agingga ita ket kasla diak pay laeng maawatan no apay nga inlimed ni Rafi kaniak ti sakitna a kanser. Kasla nasaksakit pay ketdi ti panangilimedna ngem iti naammoak nga addan taning ti biagna. Agtallo tawenen ti napalabas manipud pimmusay daydi Rafi, ngem agtaltalinaed latta dagiti lagipna iti puso ken kaunggak. Panagriknak ket kanayon latta ti kaaddana iti sibayko. Gapu ta kayatko ti makalipat iti saem a nagdalanak, intuloyko ti nagabroad, isu nga addaak ita ditoy Thailand. Ket agingga ita, balasangak pay laeng. Nagkariak idi iti tanem daydi Rafi, nga isu laeng ti lalaki nga ayaten ken ipategko. Ngem no man bilang makasarakak iti lalaki a mangsukat kenkuana ditoy pusok, patiek a maawatannak. Panawento laengen ti makaibaga no ania ti agur-uray a gasat kaniak. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan, ket pagyamanak unay ti anusmo a nangibasa ken nangyurnos para iti pannakaidrama toy suratko. Toy pagayammo, Janice. Kenka, pagayam Janice. Tunggal maysa kadatayo ket adda naituding a gasattayo. Awan mabalintayo no dumteng ti inkeddeng ti Dios a panangisublitayo iti bulodtayo a biag. Mamatiak nga iti likudan ti saem a naglabasan ti relasionyo iti daydi Rafi, ket addanto napinpintas a relasion a dumteng iti biagmo. Luktam ngarud ti pusom tapno agayat manen. Ala kastan, pagayam Janice, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.